Ynne ka sngi ka Dorbar ki Waheh Kur Ri Jaintia, DWKRJ, da lai chem ko ya u DC ka West Jaintia Hills u B S Sohliya, heiwa da e dorkhat ko leh heitoh wa i rukom e ya ka Scheduled Tribe certificate cha ki paidbah. Ha ka dorkhat da ong wa ka Dorbar ki Waheh Kur da chim ko ya ka rai ha ka 8 tarik u Naiynru uni u snem, heitoh wa i e ya ki Scheduled Tribe certificate ya ki Jaintia Pnar, deiwa emkam u yoh chwa ya ka certificate wa soi da u Waheh Kur kawa tip kam ka clan certificate. Ka Dorbar ki Waheh Kur Ri Jaintia da ong ko wa i e ya ka Scheduled Tribe certificate ya ki Jaintia ki Pnar toh u e du ya kiwa chim da i kur ka bei ki. Da ong leh wa i yoh Scheduled Tribe certificate ye i wow em kiwa pynemkam bakla da ki bru samen, iwa man leh pyrchah ya ka riti synchar ka ri, neibhah wa ka Supreme Court ka India ha ka mukotduma u Anjan Kumar da ong ko wa i yoh ST certificate da kiwa leh thok man ko pyrchah ya ka aiñ. Kamtæ ka Dorbar ki Waheh Kur ka Ri Jaintia da kyrpad ko u kyntait ya waroh kiwa pyndap wow yoh ya kani certificate kiwa chim da i kur ka men, namo ka bei u pa, neibhah wa man i pyrchah ya ka rukom wa i dustur im ki jaitbru yong i ki Jaintia Pnar. Chooh chooh da ong wa da thoh cha u Chief Executive Member ka Jaintia Hills Autonomous District Council wow pynmih i hukum heitoh wa ini. Hadien ini i chem wa u DC neiliang u Pyrkhat Shylla uwa man kam Vice President da ong wa i chem hi wa u DC toh wow pynbor wow chimkhia hawa e ya ka ST certificate, khamtam ya ki khon ki bru wa chongkha khleh, wei wow pynduh pyndam noh ya i kynrum kynram hei rukom e ST certificate. Da ong leh wa emkam wow chim ya ka NOC na ki Waheh Kur, yow lait u em kiwa chim kabu wa ki kynrum kynram. Neiliang u President u K L Pariat da ong wa iwa eh toh wa ha East wa West Jaintia Hills ki DC da e ST certificate ki khlem da tipmit kiwon ki kur wa em ha Ri Lum Jaintia. Wei ka JHADC katni leh ym pu em pynbna ko kiwon ki kur wa da tipmit ko, wei lada em kiwa tipmit ko leh ym em phah ko cha ka yung krehkam ki DC. Kamtæ da ong u lada ka JHADC leh ko ya i kam kawa pynbna, daw lait ne e i ma. Na liang yong i kam ki waheh yong ki rangbah kur wa em heini ha West Jaintia, Jaintia waroh kawi. Nyngkong e khublei u DC mo, wa da pdiang ya i, mat wa da yoh la ya kram rap bha sani ya toh kani ka Scheduled Tribe. Wa chem i ha kini ki por kani, yu em ki khamtam yu kam hapoh Jaintia i ni, chem iwa toh em ki katu kani kiwa kynrum kynram, khamtam kini ki mismarried mo, wa na liang i toh man stick i kani yeng ha kawa Scheduled Tribe hi, toh u e beit ki namba ka bei mo. Tæ toh kawa na liang i ko kyrpad u DC neibhah kam man kani ki rukom apply Scheduled Tribe. Chem iwa ym em u chim ki kini ki NOC na kini ki rangbah kur, waheh kur. Kini ka por khamtam kini wa ñin win mong i, ndei khamtam ka mong ini kini ki mismarried no, kini kiwa iwa mynstep ka win da issue ki kini ki NOC, tæ ni kyrpad iwa toh wa u chim ki da ya, u issue ki kini ki Scheduled Tribe, toh u chim ki da ki NOC na i khnang yow lait u mih ki nong ki kynrum kynram na toh kini Scheduled Tribe. Tæ na liang yong DC ka man ka jubab yong ko. Na liang DC sa kam ong ne i khublei u DC na liang u le man mynjur u kani sa ka hap u. Na liang u le man e u jingkrehlang ya toh kani ka jingchem yong i ni wa u sa. Ka jingeh, ka jingmit heini, ka daw wa toh i ha Jaintia, na East Jaintia wa West Jaintia, DC toh issue ki Scheduled Tribe. Hynrei kawa ki kur kiwa em hapoh Jaintia ni, hadooh ni boon tipmit. Tæ boon ka jingeh ya wow issue i Scheduled Tribe. Tæ ka District Council yong i kani, hadooh ni sngi ym tipmit. Wei wa la kiwa tip ka leh ym bien ko forward cha ka DC office. Tæ boon ko ya ka office yong DC ka jingeh. Neiti daw mat kani toh i toh, neiliang yong i da ya klam u CEM, wa ki EC ki yong u, wa JHADC. Tæ klam chi ka dar na issue ka notification ya ki kur kiwa da em khnang wa ko Scheduled Tribe man ko man. Tæ neiti daw mat kani toh kawi ko dang dup ha i u ya klam u kyrpad ya u CEM, Executive Committee ki yong ka JHADC. Wow smat noh ki issue ya kata ka notification. Wa toh wa yoh i kini ki sngi em ka jingeh ka jingma. Hawa kita ki jaitbru Kuki, kini kita ki Zo ki wan na Myanmar, ki Garo ki wan na Bangladesh. Ka sdang u roi kata. Tæ wan ki heini tip ki toh kam ki yong Scheduled Tribe. Hynrei ki toh ki lynde. Tæ lada slem ka Council e ini, i yoh i kamwa, boon ka jingma yow DC, toh hap issue ko Scheduled Tribe. Tæ neiti daw kini ki ar li ki bynta wa ong i, e ka NOC na ki waheh yong ka kur, lada em kiwa artatien, i kur i jait kiwa chim. Kawa ar wan le, mat ka Council wan yong i le, toh e noh ko i ki kur tipmit, kini toh ki kur, wow DC pynat li ki district, yow suk ki u issue ya ki Scheduled Tribe katkam kita ki kur ki wan wa hiar pateng na ka bei. Kata toh kawa pynbor bha yow, wa sñiawbha leh ka dang biang. Tæ katæ toh ka jingyaklam tæ kyrmen iwa u CEM la yong ka JHADC, u DC yong u, u ap sñiaw ya ini ka rwai ka kyrpad yong i na ka dorbar ki waheh kur. Khnang wa kani ka jait kynja yong i kawa him na ka jait ka bai yong nongchngaiñ, yong nongskhem ka ki sngi ki wa. Tæ khamtam i leh nalor toh du katæ leh hynrei wa lai i chaweng thaw ki bhaw leh. Likhi ki kreh i khon khroo ki lok i chabar ri chabar jylla leh. Kani ka Scheduled Tribe yong ki u nang khlan nong yoh bor ka ki sngi. Tæ katæ toh ka jingklam ini ha ini. Tæ yow DC yong East Jaintia, yow ni leh da bi klam chi ko. Tæ o leh sñiawkmen bha o tæ ong kat kaw man kini ka jing e bor i Scheduled Tribe ne liang ka Government of India dang khlan nang khlan chuchu. Tæ kyrmen iwa na ka council yong i wa krehlang ka chirup chirup. Khamtam ka JHADC yow bait. Wa toh yow ya KHADC kaw man kattæ, ki MDC yong ka Khasi Hills Autonomous Council, wa ki dorbar kur yong ki KHADC em heitai. Da man ki kiwa dooh thiah ni mynta bha. Tæ yow kam da pynbait ki mo, tæ yow suk. Kar ki i chai ni, tæ kyrmen wa kini ki sngi, smat mo.